So seo cuid C mátá Z chum Z mód a K Z dó chum le sé de dó I feig Luke K agus so K mar bhil den na Uimhreacha. Okay, so seo Z hain, seo Z dó agus seo é an rud a dúirt siad a ceist. So an seo in anad Z hain tá méid chun bracéid a chuirsteach, an anad Z dó tá méid chun bracéid eile a chuirsteach chumá. Agus in áid Z hain tá méid chun scríomh trí mód a chathair I mar tá againn an seo. In anad Z dó tá méid chun scríomh luda hain mód a dó I. So 3 mód a chathair I, luda K, so K fá luda hain is luda K fá mód a dó I sin mód a dó KI. Agus is gan go sin chom le seo. Inis chur na píosa réadach le chéile, so 3 luda K sin le chéile sin go léir réadach, an sin chur na píosaí saoltach le chéile, agus tá chathair I mód a dó KI agat an seo. Agus is é seo an píosa, well actually let me rewrite le seo. Is é seo an píosa réadach agus is é seo an píosa saoltach. So tá taithí gin hana féin ag rá go bhfuil an píosa réadach chum leis an píosa réadach tá sé sin chun seachú sa rís agus rís. Agus tá an píosa saoltach chum leis an píosa saoltach. So be ceart go bhfuil tú ábalta é a dhéanamh amach ag úsáid cabbéislí, cabbé taobh den chormód, but tas nó mid le sin. So nu mé géirig luda K, so chuirg mé mód a K le gach taobh, chun fáil réig le sin, so inis ar an taobh seo tá trígin chorm le sé mód a K. Íon mé géirig sé mód a K, so tá mé chun fáil réig leis an sé. So 3 luda sé is luda 3, so tá K chorm le luda 3. Sin é ar freagra, an céad freagra. Agus tá K mar, tá luda 3 mar bhil den na Uimhreacha réadach, na Uimhreacha, so tá sé sin OK. So inis, tá mé chun fécinn tar sin. So tá mé géirig K na aonar, níl mé géirig aon rud eile, so tá mé chun luda chathair I a chur le gach taobh. So an seo tá dó KI agam chorm le luda dó I, luda chathair I. Agus an seo níl mé géirig dó K fá I agam, tá mé géirig just K na aonar, so tá mé chun roint gach taobh ar dó I. Agus an sin bheith just K na aonar agam an so. So luda dó I, luda chathair I go léir roint ar dó I. Agus sin luda sé I roint ar dó I. Agus beidir go bhfuil rá gas ní fécinn sé in aon slí cosú le luda 3, but fécinn seo I roint ar I, sin imethe, luda sé roint ar dó, sin luda 3, so fáin tú an freagra céine. So go béislí a fáin tú tá an freagra céine ann. Okay?